ADC Songbarino tei sangrong salo 9 Halahali Asrambari constituency ni IPFT ni candidate Monimoy Debbarma ni manjakmung Lokhisora, Korongisora tei Biswanath kamio khlaijakha door to door campaign, manjakha bodolni tei kubun adongrok. Asol door to door campaign o ongkhorwi lukurokni kaham chubachu mankha 9 Halahali Asrambari constituency IPFT candidate Monimoy Debbarma. Sir, nok tini koitani simi je mo hai ongkhorlaimani, boro simi bo kami jora? O, belai kheno hambai chini media no, chwngno tini daily no rogi riwi tongma bai. Chwng tini ini tam hinani Lokhisora ni hoite tini yango Lengtibari, Korangisora tei mo tabuk Jomdabari, Bisarotbari, aro phai chwng door to door khlai laikha. Nok bo tamni simi oro ongkhorlaimani abo tini? Chwng tini prai 9ta ni hoite nokhorlaimani, taphuru jora chwng door to door khlai lai tongkho. Bo hai mankha nok tini je abo lukurok bai, je berma kamini lukurok bai? Belai no hambai, tini ni ron lukurokni asas mankha, tam hinkhe belai no kaham, positive, tam hinkha hinkhe lukurok belai no asabadi, tam hinkha hinkhe tini taklai damari o vote riwi kwplai khlainani hinwi borok tini asabadi. Nini sinimung? Ang 9 Halhali Asrambari candidate, party IPFT Monimoy Debbarma. Ano kwplai khlaijadi. Chini Tiprasa ni thangnani lama. Mono kaisa tongsu party IPFT. Chwng tini bubagra hinwi bo chwng nailaikha. He, 5 bosor tini o jaga o bubagra ni bisingtwi tini Ananto Debbarma. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.